Añára hoilam Rohingya zati, añára Arkan decor baki. Añára hoilam Rohingya zati, añára Arkan decor baki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 6 tarík Me 2021, bicibbar. Onora sámne ferecanir hóbor loiyaré házir óilum. Sámne ekkán foto deikkó, yián arekkán foto ya. Gelle hailla eggúa UN or mazé, UN or mazé zibá eggúa Bormar babote kuzele asé, nomainda, U Kyaw Moe Tun buli hoó de hítar loi Amerikar atháil luror mazé de asé, eggúa mocuwara miting óiye. E miting híbar mazé de asé zibá eggúa Amerikar atháil luror eggúa de asé parliamentor membar Barak Adame de asé hítare duwa sual goijjé añárar Rohingyar babote. Toi duwa sual mozin buzá zadde de asé añárar hók zibá eggúa ehón government mainné, NUG government, híbar átor mazé añára faibálla de asé Allah Allah beci hom. Héndilla buzá zar. Barak Adame ki fusár goijjé buli hoilé hoó de, tuáñra háñt añc zon loiyaré de asé government bainno, héçe eggúa Rohingya dibar program honó asé né? Rohingyare kiyólla no do, eggúa dua, héndilla mazé fusár goijjé. Te honó ekkán tuáñrattú asé ze héndilla asé né fusár goijjé ar, yián ekkán fusár goijjé, arekkán fusár goijjé de ki, ziín Bangladecor mazé fuain ókkol óiye, Bangladecor mazé añára Rohingya ókkol asé, híin fuainottu ar de asé Bormar bútore zedún Rohingya ókkol asé, híinore tuáñrattú hoó de citizen right dibálla héndilla program asé né, zettór mazé fusár goijjé. Zibá de asé Kyaw Moe Tun buli hoó, Bormar ehón NUG governmentor kuzele, híte de asé tuta tuta galottú neele fán, no neele fán, engori ar de asé sual ókkol digiyé goi, tar sualor zuab ókkol digiyé goi. Híba yó lastottú mui aré onorare video fúnaim. Toi híte sualor zuab dedde híin diba Bormaye tún zuab diya foribó. Zuabor mazé asé ekkán uddá añára Rohingyar babote héçe bála dehá no za. Híte de asé uttidottú fusár goijjé Amerikar parliamentor kuzeliye, ti fusár gorédde hoó de, fusár goijjé yián ola buli hoó, tara hoó de bout meherbani. Toi añárattú hoó de ehón agottú de asé Bormar governmentore maribálla híyan añárattú adhika gorá forer, yián agottún de asé añárattún uzapi gorí ar añárattú yián gorá forer. Hoó de Rohingyalla hoó de añára Rohingyar zibá eggúa hók asé, hók yiánolla buli hoó de añára fisé báfa sinta gorí zaiyum boi. Ítarare hoó de añára beci gorí safety gorí raikkúm. Hén hoiyaré de asé giyé goi. Toó de asé, utte de asé, giya gorí de tomade hoór, hotá de asé leba leba de tomade hoór, ziba U Kyaw Moe Tun, utte aró mottó de asé, tu hotá hoór din hoó de de asé, beci de asé seder beder mikká hoór, hoó de arekká bála gorí aré hoó de ekká hoósina, hoó de Rohingya ziín refugee ókkol asé, hítarare adde decór bútore asé de hítarare de asé mani loiyaré, tuáñra ítarar hók hítarare diba né, en de tuma fusár goijjé. Utte hoó de, ki hoór hoó de añárattún diba eggúa de asé teze ubudi addain. Teze ubudi mane age diba eggúa 82-or kanun asé. Aiccí de ar kanun motabe hóde añára di zaiyum goi, hóde añárattú hóde íbar ki gorá foribó, hóde kanun híbare duniyar liyare hóde mil háfan, nangir kaliyare, national liyare mil háfan, engoriyare hóde añára ekka bodoli zaiyum goi. Íte no hóde ki aiccí duiyar kanun, ibár zoriya añára Ruáingga hók no faidde, no faidde yián íte no hór, híbare bóle ekka ítara pinsing gorí zaibói goi, bodoliyare zaibói goi, híbare de asé, piyattin no goríbo. Piyattin goille de asé, añárar hók añára de asé, age zendilla añárar uggúa héçiyar ethnic right asé, híba faiyum de yíanolla bóliyare de asé, híte yíanore de asé, fikirto no sar. Ar de asé, hítara añárare de asé, aijja 2 mac agottú lóti uti uan uti tuáñra Ruáinggare hóde tuáñra sister brother hó, yára mator. Añára fúnir, hóde hítarar babote añára cíncin liyare añára piyattare goriyar hóde ekka giya dainto sai. Hén zettór mazé fusár gorér. Toóu uite de asé héndilla de asé seder beder goriyare zuab diyé goi. Añára de asé agottún giya agún, ehón Bormar gormon agottún de asé mara forer, fisé de asé añáralla bafi uddúa. Toóu utíyo hoói giyé goi, inde hóde agor zibá uggúa Jarmanor mazé Nazi accíl, Nazilla uggúa de asé kanun banailo, ítaralla Nazi hínolla de asé cintún gorí gilgói, ítaralla sola gilgói. Toi NLD gorment yó héndilla de asé, añáralla Nazi zendilla kanun sola gilgói, Ju Israelolla bóliyare, Jarmanor mazé sola gilgói. Toi ítara yó héndilla añárare sola zargói de héndilla gorí de asé, uite hógandre de asé, dibá uggúa aiccí duiyar kanun asé. Híbar zoriya añára hók no faidde híyan zani baade de híya íba ódode rakí diyé, amottú túramura pinsing goríbo hóde, túramura híbare banaibó hóde. Toi mot madde asé hítar hotá buzíto sailé, zibá ehón government uiththé, National Unity Government buli hoiyare, ítarar hátor mazé de asé añárar hók faite muckil ói zaibói goi. Ar de asé ítara 5 tarikor date liyare aijja giya banai félaiye, zibá uggúa de asé army banai félaibo hoiyé, zibá federal army banaibo hoiyé, íba federal army no bana, People Defense Force buli hoiyare banaiye, te híbar mazé, te híbar mazé yó hono de asé, hono añárar Ruáinggare morkiyalor mazé no olo buli buzomor, no olo buli buzomor, kiyólla buli hoilé ítara dibá federal támoto banaibo hoóra, híte híba ítarattú banaite de asé muckil ói zargói de héndilla dehá zar. Muckil ói zargói de ki, zedún Bormar mazé thaiyén de asé, lenne kañí ókkol asé, hítarar liyar de asé, mili no farer óit fare. Toi ítara uggúa zibá aijja banaiye People Defense Force buli hoiyare, híba age de asé, ór bútore bútore, decór bútore bútore soledde asé. Ar Címpinir mazé soledde asé, ke Címpinir mazé soledde asé. Héndilla nam dere híbare amottú ítara de asé guat ítara thiya uin goríyare, héndilla goríyare, thiya gorí giyé gua. Toi ere bútore de asé añára Ruáinggare loiye ne no loiye, toi añára Ruáingga ókkole bout zone de asé hoiyé de asé, hóde ítarare lor, en hoiyare abas diyé de yó asé. Toi abas diyé de tomar asé, hítara loile buli hítara añára de honó uggúa Ruáinggar enkalabor party hítara statement tuliyare aibo buli buzomor, morkiyalor mazé endilla talor mazé óile de asé, no loibo hítara añárare de asé, muúntu, mukor uore de asé, Rohingya brother sister mate mate yare de asé, añárare muúmikká diyare, bidecor kissú modot faibolla hítara endilla goijjé de, mogor de asé, ya modot no faibo de híyan dehá zar, kiyólla Amerikar ziba parliamentor member asé, hítar hotá mozin, añárare right dile Amerikaye modot dibo de. Añárare right no dile Amerikaye modot no dibo totally. Kiyólla buli hoile ziba Amerikar parliamentor member asé, Attelu Rokuzal area, hítar hotá mozin buzá zar de ki, ítara yó ode ode military loi, government loiyare ek kuçilla mikká añárar uore de asé zibá uggúa hárami asé ítara. Híba hárami rakí diyé, kiyólla buli hoilé íte zibá de asé Comu. Comu tuñí hoó de híte de asé, hédinna Al Jazirar hóboror mazé de asé, héndilla mikká goríyaré hoógil goi hotá, óde théra mera goríyaré hoógil goi. Toi íte de asé, agiyá de UN or mazé hoógil de de asé, añárar hókkor babote de asé, añáráre no zala, no fura, híin Al Jazirattu de asé fusár goijjíl de héçe. Toi íte de asé hotáre théra mera goríyaré hoóiyaré hítar gún, híte hoógiyé goi. Toi añáráttu buzá foredde ki, añára ar de asé, ibár acá gorí no faijjum. Toi uggúa eçé uggúa de asé, zibá ítarar far giyar mazé, bidecór montiri bana diyé, Daw Zin Mar Aung íba hoódde ki, 6 tarikot noóile 7 tarikor mazé añára Rohingyalla buliyaré de asé, mubarak ekkán, tijare mubarak ekkán, cámmare goijjum, endilla hoiyaré ekkán hotá di giyé goi. Toi añárálla ekkán hámaha zuab, añáráre ki goríbo né no goríbo híyan, añárar hókore hondilla gorí dibo hoóde híyan ekkán. Hítara asíbe goríyaré de asé, zibá ehón government bainné, NUG hítara de asé, meeting or mazé hítara pecín goríbo buliyaré buzón, añáráre ki hók dibo naki no dibo, añárálla ki báfa sinta gorér hítara. Kiyólla añárálla báfa sinta no goillé hítara bidecór hók tuttole no faibo de híyan hítara, gelle haillar zibá uggúa hearing óiye, ere Amerikar atthel dudoliyaré hotá óiye, meeting óiye, híbar mazé hítara ót fai giyé goi. Añárar hók zodi no de buli hoilé hítara honó duniyattún modot no faibo de híyan. Toi mui de asé, buzár mazé mui héndilla gorí famor. Toi oinno báiyain diyó héndi íbar mazé asé hítara zibá asé meeting or mazé hotá hoiyé. Íba bout báiyain diyó fúni de táibo. Toi bout báiyain diyó no fúni diyó táibo. Toi fúni de báiyain diyó de asé, buzí faribá. Illa hailla meeting óiye de híbar mazé de asé, añárar babote hotá hoiyé de hín ki bála hoiyé naki bura hoiyé, mor kiyalor mazé ekkán udda burai no hoó, ódde de age din dilla military government e añárar akúi, añárar hók, añárattú mari loi félai zibá Aung San Suu Kyi ye hoiyé hotá, itiyo ódde Aung San Suu Kyi ye hoiyé de, endilla gorí aró hoói zargói de. Toi hítar video mui de asé, eçé de asé, direct tuli dim. Tuli dim de héçe de asé báiyain de fúinno ítar hotágun. Íte de asé mugottún hotá no neeler. Tuta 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 de asé hotáre lebaij na lebaij na goríyaré. Íte hoódde de asé, báiyain de fúni faribá. Kiyá manúic uggúattu de asé hotá honó ekkán fusár goillé, hotá yíanor zuab diti, hondilla gorí zuab de, hotá loiyaré buzá zaba. Te hotá loi tuáñra buzá zar, toi ítar ei Comu tuñí hoóde híte de asé, age zendilla Aung San Suu Kyi ye hoóil hotá, yá yó héndilla gorí hoói zargói de. Zibá uggúa daktor sasa ye de asé, aijja lóti añáráre Rohingya matok, Rohingya hoóde hín añárar bái, bóin, añárar loi tarár loi uggúa hoóde hín de mukór uore hoói giyé de, hítarattú de asé teiya uin cámma de gorá foribó, teiya uin hítara cáta leké, cátar mazé leká foribó. Teiya uin uggúa de asé, zibá uggúa de asé, hítara parliament asé, ehón hítarattú parliament asé, parliament ottu de asé, súmpiyak gorí aró asé, añárar babote hoó foribó. Mogor de asé hítara hín tuttole, tuttole añárar híkka báfedde nái, foóila de asé hoóddin añárar híkka hoóil dúa. Mogor de asé añára ítarar hotá loi asté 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 buzí zargói. Foóila bout statement ókkol neelail decór bútottún, university ókkolottún. Toi sasaye de asé gono gono hoiyé, sasaye hoói baade de asé yá ki ói giyói, nizam ói giyói hín. Kiyólla hítara bútore mitingor bútore héçe de asé bout añára Rohingyare dei no fare de, mikunain tará, héndilla aró bura bura ókkol hozzon asé. Toi ítara de asé añára Rohingyar uzu no sar, Bormar oinno oinno koumor uzu sar de héndilla dahá zar. Toi hítarar video de asé mui yáre de asé tuli dim. Báiyain de fúni faribá, kiyólla buli hoilé de asé, añárattú de asé iín fúnon sa, iínor babote de asé, Borma hotár mazé de asé, bout báiyain de buzá de asé, te añára Rohingya zubanor mazé buzá de asé. Toi kiyólla buli hoilé endilla miting ókkol añárálla beci important. Amerikaye zedún añárálla ehón mati zargói, oinno oinno de asé, musolman decót de héddur de asé, Bormalla buli ar, añára Rohingyalla buli ar Bormattú héddur de asé, question ókkol no gorér. Hédin no gorér de gelle 24 tarikor mazé ASEANor mazé meeting óiye dé héçe, Indonesiar mazé meeting óiye dé héçe, héçe uddú añárar hotá ekkán no tulé. Zedún Ingraz dec ókkol asé, fottí dece dece de asé, añárar hotá tulíle, tulé. Mogor de asé, musolman dec ói baade añárar hotá de asé, ASEANor meetingor mazé no tulé. Toi hétolla hoóidde de asé, añárálla beci issá mater de ín honnín. Tará Kiristan óddun de asé, añárar honó zat kuilla no, hítara de asé, añárálla mati zargói. Toi musolman yá añára no matir. Point out that Congress provided about $135 million of assistance to Burma. USAID and state have redirected 42 million. I can see a use for our money in supporting anti-government democracy activists, press, et cetera. But the USAID seems to be bent on spending money on general economic development, which, while it might be good for people in Burma, is also good for the junta. And we shouldn't evaluate whether these programs are good. Some of them help people in need, but whether they're the best use for American foreign aid dollars, which could instead go to help India deal with COVID-19, allow us to do even more, and we're doing a lot, but do more for the Rohingya refugees, or support political engagement in Nigeria, or election observation in Benin, or a host of other issues that would be a better use than strengthening the economy of a country that is right now run by the junta. I want to focus on the Rohingya. And last month, we saw the formation of this national unity government, which has said it will deliver justice for our Rohingya brothers and sisters. But it's a council of 27 people, none of whom are Rohingya. And so I know Your Excellency Mr. Tun is not officially part of the National Unity Government, but I want to give him an opportunity. Should they add a 28th member to the council to represent the Rohingya community? And is it important for this National Unity Government to declare that they will give citizenship documents to all Rohingya who were born in Burma or in the refugee camps? Hello? Thank you, thank you, Mr. Chairman, for the questions. So, you know, the NUG government and the CRPH, we make it very clear that, you know, now the common enemy of us is the military. So when we end, you know, this murderous military regime, as I mentioned in my introductory remarks, it's clear that, you know, when it's ending this kind of, you know, military regime, we are in a better position to promote and to protect the rights of the... If I can interrupt, I think there's no doubt that the National Unity Government is better than the junta. But that's a very, very low standard. Will this government provide citizenship documents? Do you want to urge them to provide citizenship documents to all Rohingya born in Burma or in the refugee camps? Thank you. The point that you raised, of course, you know, as a government, of course, we will be, you know, in line with the, you know, the existing law, but those existing law may not be, you know, the standard. So we are of the view that the law that, for example, the 1982 citizenship law need to be amended. That is what is clear. And then those who are in line with, you know, existing law, of course, they will be... Sir, existing law deprived them of citizenship and set them up for murder. Before the coup, the government that appointed you committed genocide against the Rohingya. Can you call upon the National Unity Government to provide citizenship documents to those born in your country, including the Rohingya? Yeah, of course, you know, we are very clear that, you know, Those whoever are born in Myanmar and then those whoever entitled, they have to be. You know, according to the, you know, Under the law that existed, they're not entitled. There are laws that existed for decades saying that people whose grandparents were born in Burma are denied citizenship. And for you to say, "We're gonna carry out existing law," would be like a post-Nazi government saying, "We're gonna carry out existing German law." No, no, I see it differently, sir, because, you know, there are the same difficulty that, you know, the previous NLD government had. But if we go according with, you know, strictly according with the, you know, law, there are a lot of Rohingya are entitled to become a citizen. Very clear. That is, you know, Gentleman's time has expired. My time is expired. Thank you. The gentleman's time has expired.